Венгрияның Будапешт қаласында 11-нче Митым халыкара театр фестивале узды. Онда Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театры коллективы катнашып кайтты. Был иртәлә театр директоры Иршат Ишбулат улы Фәйзуллин һәм актриса Лилия Галина сәфәр тәэсиратлары белән уртаклашырга әзер. Хәерле иртә, кунактар. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Һәдә студияла күрүгә шатбыз. Нисек ул Будапешт калаһы, нисек үтте фестиваль? Уртаклашыгыз әле. Фестивальдә мин әйтерем һәйбәт кенә түгел, яхшылы түгел, ул шул тиклем югары кимәлдә үтте. Без сынапта үзебезнең республикабызда театрыбызда гомумән Россия исеменнән, Россия театрдары исеменнән без сыгыш яһанык һәм ул сынапта югары кимәлдә үтте дип горурлана алабыз. Һез катнашып кайтканһыгыз бит инде яңлышмаһам. Былтыр да һез Венгриянең Будапешт калаһында ниндәйдер фестивальдә булып кайттыгыз, Джуд спектакле менән. Будапешт калаһы театрдар калаһы, театр фестивальдәре калаһы дип әйтә алабызмы? Исенләп тә шулай, улар үзләрен фестивальдар калаһы дип позиционировать итәләр. Былтыр без октябрь айында 10-нчы халыкара театраль олимпиадаларга катнаштык. Монда инде бөтә 58 ил катнашты, 400 театр, 750 спектакль дигән шундай хандар бар инде былтыргы елда. Шуларның арасында Рәсәйдән безнең Башкорт академия драма театры Джуд спектакле менән былтыр сыгыш яһаган идек. Һәм быелгы елда инде моны әйтеп үтелгәнсә, Карайыдар спектакле менән сыгыш яһап кайтты. Митым халыкара театр фестивале 11-нче тапкыр оештырылды дип әйтеп үттек бит инде. Фестивальгә менә Табыл фестивальгә кайһы илдәрдән йыелдылар? Был фестиваль елда бара. Уларның әйтеп үтәргә кирәк, театрдары 2002 елда гына төзелгән. Менә шул Мәхәббәт здания 2002 төзелгән һәм шул елдан фестиваль бара. Белүемсә, был фестивальдә 15 илдән катнаштылар. Хана үткәндә улар арасында Испания, Италия, Израиль, Болгария, Венгрия, Турция, Бельгия, Греция һәм әлбиттә без Рәсәйлеләр булдык. Һәм әйтергә кирәк, ул теге 5-6 гына көн бармай, бер ай. Бер ай дәвам итә, шулай. Безгә бер көн әзерлек бирделәр, икенче көнне сыгыш яһанык бит инде. Карайыдар спектаклен шулай ук та Башкортстан мәдәният министры Амина Шафикова үзенең сәхифәһендә лә куйды, безнең ошо башдрам шунда катнаша дип. Шулай ук та ул спектакльдә барыбыз да карагандыр дип, барыбыз да танышбыз дип уйлайм. Бер кемдә битараф калдырмай, Венгрияла тамашачылар нисек кабул итте? Венгрияла безгә алдан ук әйтеп куйдылар, Европа тамашасы ул бик безнең тамашадан нык аерыла дип, сөнки улар теге бына безнең тамашасы ул эмоцияларын күрһәтергә нисектер ул уга охшаһа, ул рәхәтләнеп теге кул саба, илай да ала. Европа тамашасы әдгенә бәлки харам булыр дип тә әйттеләр инде. Сынапта без бик нык каушанык, без дулкынландык, әмма азактан улар нисек безне дәррәү шундай алкыштарга күмделәр. Без хатта башы бер тапкыр сыгып киттек, тагын килеп сыктык, шуннан тагы киттек, тагы ла сыктык. Сынапта без, мин уйлыйм, бер кемдә лә сынапта хатта Европа тамашасын да битараф калдырманы был спектакль. Йөрәкләренә үтеп индегән. Улар теге хатта шундай әйтүселе, уларның арасында тәнкыйтьчеләр дә булган икән тамашачылар. Һоннан бына статьялар бастырып сыгардылар бит инде. Улар да әйттәр, менә без шундай бына милли театр килгәндә дә шулайрак теге кабул Онан инде ысынапта милли театрда шулай югары кимәлдә Европа тамашасынан калдыра алыр дип без уйламанык та дип язгандар инде. Без уйланык илә. Алдан күндәре булды. Шигебез бөтенләй дә юк иде дип әйтер идем. Бuna декорация мәсьәләһе нисек хәл ителде? Декорация мәсьәләһенә килгәндә, гомумән былтыр декабрь айында без сакыру алдык. Был фестивальгә катнашу буенча официаль рәвештә һәм инде шул мәлдән эшебезне башланык. Декорацияны улар безгә үзләре әзерләп бирделәр. Моны әйтәйек, безнең именно зур декорацияларны. Без инде үзебез, моны коллектив менән бергә 9 сумадан күтәреп бардык. Онда инде костюмнар, реквизит, һәм башка шундай әйберләрне сумкага һыя торган, даже бер хандыкты разбирать итеп алып бардык бит инде. Башка моны әйтеп үткәнемчә зур декорацияларны безгә сакырусы як. Үдәр әзерләп бирде. Бик һәйбәт. Спектакльгә әзерлек нисек булды? Һез Венгриягә килдегез, нисегрәк репетициялар нисек үтте? Һәм бүтән калаларның, бүтән катнашчыларның спектакльләрен карарга мөмкинлек булдымы? Юк,
без башка театрларда карарга мөмкинчелек булды, әмма без беләһегезме, без коллегаларга йыелышып сәяхәт кылдык. Без күрше илгә була инде, ул Австрияга, Венага барып кайттык. Ул 2 сәгать кенә ярым, онда поездга бара, утыраһың да бараһың. Шунда без бер көнебезне шуга багышланык һәм мин теләр инем барыһы киләсәктә ул снапта барып күрһен ине шул илдәрде, сөнки онда ив китмәле матур. Сылапта біздің мүмкіншілік бар ені Турцияның спектаклін қарауға. Мына Лилия коллегам айтып өткенсе, сылапта біз Австрияға бардық, һәм бірді бұның өсін үкінмей бітіп егенде. Ол декорацияғына келгенде, сылапта бізге бір күн алдан мүмкіншілік берділер декорацияны қорырға, өздері ярдам еттілер, өздері қордылар, һәм шул күнде техник репетиция болды, актерлар келді, точкаларға уттар қойып, тауыштарды дөрес итеп сығарып, икенсе күненә инде матур итеп спектакльдә уйнап сыктык. Димәк, иҗади төркем генә был сәфәргә барып кайтты инде, аңлавымча шулай. Шулай аракын. Кайсы сәфәрдә итәгез? Без Карайдар спектаклендә яктыртучылар, тауыш режиссерлар булмады. Юк булды. Үзебездәкләр әйе. Утып кеше бардык, шуларның алтауы тибәйтә техник сыктар булды һина. Миннән башлап 24 актерлар булды. Актерлар аңлашылды. Бына бұл Мәжит Гафуриның «Қара йөҙҙәр» әҫәре тип әйтәйек, бик ауыр әҫәр бит инде, хатта уҡығанда ла ауыр ҡабул ителә бит инде. Ул яҡтан халҡы тип әйтәйек, дин мәсьәләһенә нисек ҡарайҙар һуң, тәнҡит һүҙҙәре нисек булды, нимә тип әйттеләр? Улай тәнҡит һүҙҙәр, мына мин әйттем инде, тәнҡит һүҙҙәр булманы, дөрөҫөн әйткәндә алар киреһенсә, әйтәм бит, шулай гына ҡабул итергә юллар йыйына инде, әммә киреһенсә килеп сыҡты бит инде. Һәм әйтергә кәрәк, беҙҙең «Ҡара йөҙҙәр» спектаклен ундағы организатор 10 йыл элек күргән, һәм шуға ла шундай саҡырыу булды бит инде. Ул 9 йыл тирәһе, әйҙә шул спектаклде саҡырайыҡ, әйҙә шул спектакль килһен, бына уны күрер кәрәк, күрһәтер кәрәк дип, ысынлап 9 йыл үткәс, беҙ шунда барлыҡ инде. 2015 йылда Нәүрүз фестивале сиктәрендә Венгрия Республикаһының театрының әҙәби бүлеге етәксеһе Андраш Козьма. Беҙ уның менән осраштык та инде, коллектив менән дә осраштык, һөйләштек тә. Менә шулай уның тарихы. Форсат менән файдаланып, бер һорау биреп үткем килә. Минең өчен ул шәхсән Лилия һеҙгә, Иршат ағай, Ишбулатов һеҙгә лә баш драм артисттары сығыш яһар алдынан мына ваҡыт бар бит инде, уларҙың ниндәйҙер йолаһы бармы? Бергә йылып, ҡулды ҡулға һалып, сығабыҙ, спектакль ҡуябыҙ тип шулай. Эйе, былай көндә уйнағанда улай юҡ инде, көндә бына фестивальдар булғанда беҙ ул теге ниндәйҙер мәртәбәне һиҙәбеҙ, снапта беҙ теге йыйылышабыҙ, бер-берҙе нисектер ҡеүәтләргә. Бигерәк тә беҙҙең унда оло апайҙарыбыҙ, оло актриса, актерҙарыбыҙ бар. Уларға нисектер ярҙам итергә тырышабыҙ инде. Бына снапта фестиваль алдында ҡулға ҡул тотоношоп алабыҙ. Шулай уҡ телефон аша беҙҙең баш режиссер менән, спектакльдең режиссеры менән шундай бәйләнешкә сығып, улар инде репетиция үткәрделәр һәм Майрат Әхтәмов шуларға шундай әйҙәгеҙ. Улар өҫлө булды. Ҡеүәтләп, беҙҙең менән шулай гел бәйләнештә булып торҙо Майрат Әхтәмов. Аңлашылды. Алдағы пландарға күҙ йүгертеп, бына 16-23 майҙа Башҡортостанда туғанлыҡ халыҡара милли театрҙар фестивале уҙырға тора инде. Әҙерлек нисек бара һәм беҙҙең театр ниндәй спектакль күрһәтәсәк? Сынлап та әҙерлекте беҙ шулай уҡ былтырғы йыл 23 йылда башланыҡ. 23 ноябрь көндө Башҡортостан Республикаһы башлығының указы сыҡты һәм инде ошо указға ярашлы эштәрҙе алып киттек һәм ниһайәт менә 10 көндән, әле генә коридорда әйткәнем, коллегама 10 көндән был фестиваль асыла, Алла бойорһа, 16 май көндө үҙебеҙҙең Мәжит Гафури исемендәге Башҡорт академия драма театры алдындағы майҙансыҡта дип күҙаллайбыҙ инде. Тышта була инде. Асылыу тантанаһын тышта үткәрәбеҙ һәм эскә кереп спектакль ҡарарға. Ямғыһы 14 илдән 14 театр ҡатнашасаҡ. Илдәргә килгәндә Казахстан, Ҡырғыҙстан илдәре, Абхазия, сит илдә ҡатнашыусылар һәм үҙебеҙҙең Рәсәй региондары, Татарстан, Хакасия, Тыва, Марьел,
Төньяк Осетия һәм башкалар катнашасак. Туганлы халыкара милли фестиваль турында без тагыла һөйләшербез дип өметләнәбез һәм театрга уңыштар теләйбез. Шундай матур сәфәрдән югары кәеф менән, күтәренке кәеф менән кайтканһыгыз. Артабан да шундай матур сәфәрдәргә Алла бирһә юлга сыгырга насип булһын. Зур рәхмәт әңгәмә өчен. Студияла кунакта Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театр директоры Иршат Файзуллин һәм актриса Лилия Галина булды. Уңышлы көн һеҙгә.